بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم <تكلم> السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بحمد الله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه ولا حول ولا قوة إلا بالله وبعده Allahu 'azza wa jalla ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillah di malam hari ini kita kembali bisa duduk untuk bertalaabul ilmi. Shalawat dan salam masih tetap kita haturkan kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yaumiddin Pembahasan di malam hari ini kita akan membahas tentang malam pertama ketika seseorang berada di dalam kubur Ketika Allah subhanahu wa ta'ala mencabut nyawa seorang insan Kemudian ruhnya diangkat ke langit Bagi ruh orang yang beriman Maka pintu-pintu langit akan dibuka kepada mereka Dan Allah subhanahu wa ta'ala akan katakan kepada dia Kembalikan ruhnya ke dalam jasadnya dan angkatlah catatannya ke tempat yang paling tinggi. Tapi kalau seandainya dia seorang kafir munafik, jangankan lagi pintu langit kedua, ketiga sampai ketujuh. Langit pertama pun tidak akan dibuka kepada orang kafir itu. Ketika ruh orang kafir ini terkafan dengan kafan dari neraka dan memiliki bau busuk yang luar biasa, dinaikkan para malaikat ke langit maka penjaga pintu langit yang pertama tidak mau membukakan pintunya sehingga Allah Subhanahu wa taala firmankan la tufattahu la tufattahu lahu abwabus sama wa la yadkhulunal janna hatta yalijal fi samil khiyat di mana pintu-pintu itu tidak akan dibuka kepada mereka maksudnya pintu-pintu langit dan mereka tidak akan dimasukkan ke dalam sorga sampai ada cerita unta masuk ke liang jarum maka ruh itu kemudian dikatakan letakkan lemparkan ruh ini ke dalam jasadnya dan letakkan catatan ini di tempat yang paling rendah di sijin Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Azza wa Jal Ketika Ruh sudah kembali dalam jasad dalam kuburan itu Apa yang terjadi? Peristiwa apa yang berlaku? Ma'asyur muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala Maka ulama mengatakan bahawa manusia Ketika di malam hari atau malam pertama dalam kuburan Tidak lepas daripada empat perkara Pertama, Dhammatul Qabri Yang disebut dengan himpitan kuburan Yang kedua, Fitnatul Qabri Fitnah kubur yang disebut dengan Su'alu Malakaini Pertanyaan dua malaikat Mungkar dan Nakir Kemudian yang ketiga, Azabul Qabri Azab kubur dan yang terakhir nikmatul kubri nikmat kubur baru orang ini apakah kemudian dilapangkan kuburnya atau disempitkan kuburnya tergantung ke mana arahnya kepada azab kubur ataukah nikmat kubur ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala setiap manusia apakah anda mukmin Ataukah anda kafir? Maka setiap manusia yang dimasukkan ke dalam kuburan pasti akan mendapatkan himpitan yang disebut dengan dhammatul qabri, himpitan kuburan. Saya anda siapapun bahkan orang mulia sekalipun mereka tetap akan mendapatkan himpitan kuburan kecuali para nabi terutama Nabi kita yang mulia alaihi salatu wassalam karena dia maksum perhatikan sebuah hadis ketika Nabi sallallahu alaihi wasallam menghadiri kematian Sa'ad ibn Mu'ad yang saat kematiannya kata Nabi sallallahu alaihi wasallam turun para malaikat sebanyak 70 ribu malaikat yang tidak pernah turun sebelumnya untuk menyaksikan kematian Sa'ad ibn Mu'ad ini bahkan aras Allah subhanahu wa ta'ala tergoncang karena kematiannya ya wajar karena Sa'ad pemimpin Aus pelopor dakwah bagi kabilahnya bahkan juga dia termasuk para pemimpin dari Bani Quraidah dan dia pula yang menyebabkan banyak orang-orang ansar masuk Islam. Makanya wajar kematiannya menggetarkan arus Allah Subhanahu wa taala. Akan tapi apa yang terjadi? Nabi sallallahu alaihi wasallam ketika melihat Sa'ad ibn ini, dia mengatakan ketika Sa'ad jenazahnya dimasukkan ke dalam lahad dan mengatakan Lau aflat ahadun min zammatil qabri La aflat hadha sad. Sa Kalau seandainya Ada orang yang terbebas dari himpitan kuburan Tentu Yang akan selamat adalah Orang ini Sa'ad ibn Mu'ad Ma'asyurul muslimin yang dibuliakan Allah Azza Dalam riwayat Inna lil qabri dhagtatan law kana ahadun najian minha la najas sa'd bin sesungguhnya kuburan itu ada himpitan kalau seseorang kemudian selamat dari himpitan itu tentulah sa'ad ibn Mu'ad lebih berhak untuk selamat dari himpitan karena dia orang yang mulia memiliki kedudukan yang luar biasa di dalam Islam bahkan bayi yang belum berdosa sekalipun. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kalau seandainya ada orang selamat dari himpitan kubur, tentu bayi inilah yang harusnya diselamatkan karena belum melakukan dosa apapun. Maashirul muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, tentu Anda harus bedakan antara himpitan kuburan bagi orang-orang yang beriman dengan himpitan kuburan bagi orang-orang kafir. Sebab himpitan kuburan bagi orang-orang yang beriman adalah himpitan rahmat, kasih sayang. Ya, setiap himpitan pasti ada rasa sakit. Tapi sakit yang dialami oleh seorang mukmin saat ada himpitan itu sebagaimana dikatakan Imam Zahabi rahimahullahu taala Hadihi dhammatu laysat min adhabil qabri Himpitan itu bukan bagian daripada azab kubur Bal huwa amrun yajiduhul mu'min kama yajidu alamun faqada walada Bahkan kata Imam Zahabi adalah perkara yang biasa didapati seorang mukmin seperti seorang mukmin merasa merasa sakit hatinya merasa sedih karena ditinggal meninggal oleh anaknya atau karena sakit dan begitu seterusnya jadi tanah kuburan yang menghimpit dia itu tidak memadaratkan seorang mukmin bahkan dikatakan oleh alimam as-sa'di rahimahullahu taala la yanju min dhammatil qabri salihun wala talihun غير أن الفرق بين المسلم والكافر فيها دوام الضغط للكافر وحصول هذه الحالة للمؤمن في أول نزوله إلى القبر ثم يبسخ له kata beliau tidak akan selamat siapapun dari himpitan kuburan ini baik anda seorang yang saleh ataupun orang yang tidak saleh baik anda mukmin atau kafir Tapi bedanya orang kafir, himpitan itu akan terus menerus. Sehingga meretakkan semua sendi-sendi dengan pertulangannya. Tapi orang mukmin hanya sekali saja. Kemudian kuburan jadi luaskan. Dan ulama yang lain mengatakan bahwa himpitan kuburan bagi seorang mukmin ini seperti pelukan seorang ibu kepada putranya. Karena kita semua tercipta dari tanah. dan akan kembali ke tanah sehingga tanah akan memeluk kita seperti pelukan ibu kepada anaknya berbeda dengan himpitan orang kafir maka akan meretakkan tulang-tulangnya ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah subhanahu wa ta'ala inilah kejadian pertama ketika anda masuk kuburan ketika ruh disatukan oleh Allah azza wa ruh dan jasad maka kuburan akan menyempit, menyempit, menyempit dan orang-orang fasik, ahli maksiat, para pelaku dosa besar maka mereka akan diretakkan tulang-tulangnya mereka akan menjerit kesakitan mereka akan melolong-lolong meminta pertolongan tapi siapa yang bisa mendengar ucapannya manusia tidak ada yang bisa mendengar ucapan orang-orang yang dikubur kecuali binatang Karena kalau seandainya manusia bisa mendengarkan lolongan orang-orang yang dikubur, tentu mereka akan merasa takut. Ma'asyurul muslimin yang dimuliakan Allah, tapi seorang mukmin tidak demikian. Dia hanya mengalami sakit sedikit, kemudian setelah itu kemudian kuburannya akan diluaskan kembali. Itulah himpitan kuburan. Dan itu yang pertama kali terjadi ketika anda masuk ke dalam liang lahat, ke dalam kuburan itu. Baru setelah itu, datanglah dua malaikat malaikat mungkar dan nakir bertanya man rabbuk siapa rabbmu wa man nabiyuk siapa nabimu wa madinuk apa agamamu kalau dia seorang mukmin maka Allah Subhanahu wa taala firmankan yusabbitullahu alladhina amanu bilqawlis sabit fil hayati dunia wa fil akhirah. Allah akan tetapkan jawaban seorang mukmin itu dengan jawaban yang mantap baik di dunia ataupun di akhirat. Ketika ditanya siapa Rabbu dia akan mengatakan Allah. Ketika ditanya siapa nabimu dia akan mengatakan Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan ketika ditanya siapa atau apa agamamu maka dengan tegas dia mengatakan Islam itulah simbol kita selama masa hidup. Raditu billahi rabbah wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasulah tapi kalau dia orang kafir atau munafik atau fasik maka dia mengatakan ha ha la adri aku tidak tahu qultu maka qultu kama qalan nas aku hanya mengucapkan persi yang diucapkan manusia akhirnya kemudian dia pun dipukul dengan gada yang sangat besar yang kalau seandainya pukulan itu diletakkan di gunung Uhud cukup menghancurkan Uhud itu saking kerasnya bagaimana kalau dipukulkan di atas kepala kita. Para muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Kalau memang dia seorang mukmin dan bisa menjawab maka akan datang teriakan dari langit al sadaqa abdi hambaku telah benar. Kemudian bentangkan kepadanya kuburannya bukakan pintu-pintu sorga kepadanya masukkan hawa sorga ke dalamnya bawakan makanan minuman dan pakaian dari sorga untuknya dan dia merasakan apa yang disebut dengan ni'matul kubur disitulah datang orang yang sangat tampan baik ngajak bicara lupa waktu tiba-tiba kiamat sudah akan dibangkitkan dia mengatakan ya rab akimisah akimisah ya rab segerakan bangkitkan kiamat supaya aku bisa kembali kepada harta dan keluargaku tapi orang kafir orang fasik dia tidak bisa menjawab sehingga dia akan terus dihimpit dalam kuburan itu dan mendapatkan azab kubur ruhnya setiap hari keluar masuk neraka ma'asyuran muslimin yang dibuliakan Allah subhanahu wa ta'ala dari sini terja, terjadi ardu makanihi alaihi fil jannati awin nar. Kalau orang sudah ditentukan yang satu mendapatkan nikmat kubur, yang satu mendapatkan adab kubur, maka akan ditampakkan kepadanya gambaran-gambaran tempat duduk dia di mana, di sorga kah dia, di neraka kah dia. Makanya kenapa Nabi saw mengatakan Inna ahadakum Idza mata uridu alaihi maq'aduhu bil ghadati wal ashi in kana min ahli al jannah fa min ahli al jannah wa in kana min ahli nar fa min ahli nar fa yuqalu hadha maq'aduka hatta yab'atsaka Allahu yawmal qiyamah Apabila salah seorang di antara kalian meninggal ditampakkan tempat duduknya setiap pagi dan petang kalau dia termasuk penduduk sorga ditampakkan sorga padanya kalau dia termasuk penduduk neraka ditampakkan neraka padanya dan dikatakan itulah tempat dudukmu yang Allah akan tempatkan kepadamu pada hari kiamat nauzubillah Ma'asyiral muslimin yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala kita hanya bisa berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala semoga kita diselamatkan daripada fitnah kubur diselamatkan daripada azab kubur makanya kita disuruh berdoa sebelum salat dari beberapa fitnah salah satunya adalah fitnah kubur Karena fitnah kubur ini Bisa saja riyad, Raudun min riadil jannah Atau hufurun min hufarin Bisa sebuah taman yang akan mengantarkan anda ke sorga Atau mungkin lubang yang bisa akan menjerumuskan anda ke dalam neraka Ya dan bila Mudah-mudahan ada manfaatnya Kita berlindung kepada Allah Azza wa Dari fitnah kubur dan azab kubur Subhanakulah bihamdika Asyadu an la ilaha ila anta astaghfirullah Allahu ta'ala Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh